Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyamızda yayınımızğa qoşulacaq musafirler ile biz kün devamında yüz bergen soñki aktual meselelerni em Qırım ile bağlı, Vatanımız ile bağlı meselelerni muzakere etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130 Viber vastası ile bizlerge bedava şekilde qoşulma imkânına saipsiñiz. Aynı zamanda Skype adresimizni de qullanıñız, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim ve aynı zamanda bizlerge destek köstermege isteseñiz, YouTube saifemizge de abone oluñız, anda biz em canlı şekilde çalışamız, em de programmalarımıznıñ aman-aman episini anda yükleymiz. Eger ki bizlerni canlı yayında baqıp olamasañız, vaqtıñız olmasa, YouTube saifemizde bizlerni seyir ete bilesiñiz. Sayğılı arqadaşlar, bugün Rusiyeniñ Ukrainağa büyük çarplı savaş ilân etkeninden 92-nci kün tola ve bu 92 kün devamında Ukraina ordusı, Ukraina halqı ve asıl da bütün mustaqil, bütün serbest dünya Rusiyeniñ, demek, tecavuzına qarşılıq köstermekte ve Rusiyege qarşı küreş alıp barmaqta. Bugüne qadar Rusiye iç bir yöñelişte, iç bir istiqamette stratejik bir muvafaqiyet qazanıp olamadı, qazanıp olamaycağına da eminligimiz mevcut ki, Ukraina halqı, Ukraina silâlı quvetleri Rusiyege tirenmege devam ete ve aynı zamanda Ukrainanıñ yanında bütün, demek, serbest, bütün mustaqil ve adaletlik içün küreşken dünya bar. Rusiyeniñ yanında ise sadece otoriter devletler, Eritreya, Suriye, Aqrusiye ve Şimaliy Koreya. Olardan da bir fayda yoqtır. Sayğılı arqadaşlar, elbette ki, bizlerni alâqadar etken ve daa çoq meraqlandırğan hususlar sırasında bu işğal etilgen Qırımdır ve işğal etilgen Qırım içerisinde yüz bergen adiseler ki, bugün, ne yazıq ki, biz böyle qayğılı bir habernen qarşılaştıq. Bugün kündüz künü belli, meşur, qırımtatarlarnıñ aqlarını savunğan ve qorçalağan advokat Edem ağa Semedlâyevni nevbetteki kere rus işğalcileri tutıp aldılar, yani onı zapt ettiler. Men hatırlatam ki, bundan evel Edem ağa Semedlâyevni tutıp, oña on kün, men yañlışmasam, apis cezası berilgen ve para cezası berilgen edi. Bugün de, demek, cemaat teşkilâtı Qırım birdemliginiñ bergen malümatlarına köre, Edem Semedlâyevge Rusiye ordusını diskredite etkeni sebebinden, sanki dersiñ, 75 biñ ruble para cezası ükümi çıqarıldı. İşte, bunıñ aqqında ve umumen alğanda bu aftanıñ neticeleri aqqında ve bu afta Qırımda yüz bergen mahkemeler aqqında aytacaq olsaq, bizim yayınımızğa musafirimiz şimdi bağlanmalı. Barmıdır? Zair ağa Smedlâ, Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonınıñ reisi bizle canlı bağda. Zair ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Selâm. Zair ağa, bizlerge ve seyircilerimizge tafsiyatlıca tarif etiñiz, lütfen, Edem ağa Smedlâyevge bugün yapılğan bu aqaret nenen bağlı edi, ne içün onı tuttılar, ne demek Rusiye ordusını diskredite etmek, ne sebepten böyle büyük para cezası üküm çıqarıldı? Bilesiñiz, bu soñki zamanda zaten Qırım sakinlerini qorquzmaq areketlerde ve şimdi bugün advokatlar, adliyecilerge basqı da yapıla. Aynı şu zamanda Edem bey Semedlâyevniñ mahkemesi bitti. Şimdi Nazim Şeyhmambetovnıñ mahkemesi devam ete. İşte, aynı bu Kiyev rayon mahkeme Aqmescit şeerinde. Ve Edem beyge qarşı qullanğan bu yañı bu admin kodekske keçirilgen yañı maddeler, men bu maddeden 40 biñge cezalandım, u yerde, demek, mende birinci maddesi olsa, birinci bölügi olsa, Edem beyge ekinci maddeni, ekinci. bölügin qabaatliler ve bu bölük boyunca ceza 50 biñden 150geç ortada alğan netkenler 75 biñ sözden qabaatlep bu ceza paranı men bilem apellâtsion mahkemege de berilse Edem bey qabaatsız olğanın körsetse de delillerni ketirse bile bu ükümette adalet yoq ve olarğa bu paralar bu repressiv makinanı qullanmağa kerekler ve daima bir şeylerni uydurıp, bizim qalqlarımızğa köre, faal iştirak etken adamlarğa köre qarşılarına çeşit-çeşit, demek, cezalarnı uydurıp, çeşit qabaatlarnı yazacaqlar ve aqaretleycekler. Nazim ağa, Nazim ağa Şeyhmambetovğa da qarşı aynı madde boyunca şimdi qabaatlav çıqarıldı, doğrumı añladım? Nazim beyge şimdi başqa madde 20.2 ekinci bölügi işte organizatsiya массового публичного мероприятия без подачи в установленном порядке уведомления. Şimdi endi eger sözden sen bir yerlerde qartop almağa sırağa nevbetke tursañ, eger vesiqa bermesen, seni de cezalamağa mümkün eken. Neçün degende, bu mahkeme yanında bulunğan adamlarğa sanki massovое публичное мероприятие dep qabaatlayım. Bu keçen sene oktâbr ayında KİPUn yanında mahkemege kelgen insanlarğa qarşı o zaman adamlarnı qapatqan ediler. Aman şimdi bilmeymen neden sebep, sanki rehberlik bu yerde Nazim Şeyhmambetov yapqan dep, şimdi böyle uydurılğan qabaatnı buna asmağa tırışalar. Men bilem, şimdi mahkemede nasıl bu küçler istediler, öyle de qarar çıqararlar. Mına, sabah, sabah degil, gündüz Mustafa ağanıñ mahkemesi de oldı. Eger prokuratura istedi, qanunğa ayğırı olsa bile, aman deñiştirmege ve müddetini deñiştirmege, Mustafa ağanı cezalamağa ve o yerde de nasıl prokuratura istedi, demek, olarnıñ basqısına bu qadiler daima boysunalar. Sen istese biñ kere qabaatsız ol, amma olarnıñ sımarışını olar qadiler yerine ketirerler. Neçün degende, olarnıñ kendi qabaatleri çoq da, o sebebinden olar ne qanunğa esaslanalar, ne adaletke, ne aq, ne uquqqa kendi qorçalamaq içün. Şimdi Edem ağa Semedlâyevge hususan yapılğan bu kibi rus işğalcileri tarafından cinayet, başqaca men bunı adlandırıp olamam, bu ilk defa yapılğan böyle areket degil, keçken sefer atta apishanege özüni taşlağan ediler, on kün, men yañlışmasam, on-on beş kün apishanede bulunğan edi. Yani böylece işğalciler ne mesac bermege isteyler, siziñ fikiriñizce, bizge, sizlerge? Zaten Qırım halqını qorquzmaq, mahkemelerge qatnağan, şart olaraq sözden advokat, adliyeciler olğanlarına qarşı epsilerine basqı, basqılar yapıla. Mına, dün Nariman Celâlnıñ mahkemesi ve Aziz ve Asan Ahtemovlarnıñ qardaşlarına qarşı mahkeme de olğan edi. Ve bu yerde eki şaat, bu Şevket Useinov ve Eldar Odaman, olar ekisi de dediler, bizlerni mecbur ettiler Narimanlarğa qarşı olmaycaq şeylerni aytmağa, yazmağa. Neçün degende, başlarımızğa çuval taqtılar, toknen çekiş zorbalap ettiler. Ellerimiz bütün şey bağlı edi. Bu zorluqtan, zorbalıqqa dayanmayıp, biz mecbur olğan edik böyle şatlığın körsetmege. Aman bu yerde mahkemede açıqtan-açıq aytamız, bu bütün yazılğan şeyler bizden mecbur etip çıqardılar. Bu yalan şeyler dep, sağ olsunlar, qorqmadılar. Aman olar endi bu makinadan keçtiler, zor zorbalıq maşinadan ve olarnı çekiştirgenden soñ ta Şevket beyge 14 sutka berilgen edi, Eldar Odamanovğa 15. Neden sebep? Olarnıñ çekiştirgenlerin izleri qalmasın. Silinsin dep. E. Ve qorquzmaq, ve qorquzmaq. Baqıñız, siz şimdi 14-15 sutka yatıp çıqtıñız, amma bu yıllarnen ola bilir. Onıñ içün biraz aqıl coyuñız, cıyıñız, bizlernen çalışıñız, biz aytqanımıznı yapıñız, aman men tekrardan deymen, Allağa şükürler, yigitler olğanı kibi ayttılar, yalan aytmadılar, doğrusını ayttılar ve bu tekrardan repressiv makina bugün oğa qarşı turğan insanlarğa basqı yapmağa tırışa. Şat olsun, olsun, adiy insan olsun, eger mahkemelerge kelem, ya onına, ya onıñ soy-aqrabasına basqılar daima kete. Çoq sağ oluñız, Zair ağa. Büyükten büyük teşekkürler sizge yayınımızğa bağlanıp, soñki haberlerni açıqlağanıñız içün. Özüñizni qorçalañız, lütfen. Zair Smedlâ bizle canlı bağda edi. Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi aytqanına köre, şimdi daa bir advokat, daa bir uquq qorçalayıcı, demek, Nazim ağa Şeyhmambetovğa qarşı da şimdi mahkeme davası devam ete ve oña da qarşı rus işğalcileri, demek, böyle bir qabaatlavlar, elbet ki, esassız qabaatlavlarnı seslendirdiler. Edem ağa Semedlâyevge, sanki dersiñ, rus ordusını deskredite etkeni maddesi boyunca 75 biñ ruble para cezası ükmü çıqarıldı. Yani, böylece işğalciler böyle bir çember meydanğa ketireler dep aytmağa mümkün. Biz bunı soñki vaqıtları da yaqından taqip ete bilemiz. Körgenimizge köre, demek, işğalciler qırımtatarlarnı tutıp, elbette ki, bu qorqutuv siyaseti çerçivesinde tutıp apishanege taşlaylar. Apishanede olarnı qorçalamağa kelgen advokatlarnı tuturıp apishanege taşlaylar ve böylece eki taraftan da biri-biri ile böyle muzakere, böyle bir bağ olmamasını yapmağa tırışıp, rus işğalcileri tamamı ile qırımtatarlarnı aq, uquq, demek, aqlarını eñ azından seslendire bilmek, bularnıñ cinayet olğanını aytmağa imkân bermemek içün bu kibi areketlerni meydanğa ketireler. Böylece em advokatlarnı qorqutmağa tırışalar, olar qırımtatarlı tutulğan qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalamasınlar dep ve böylece diger bizim semetdeşlerimizge de mesajlar bere rus işğalcileri, amma biz bilemiz ki, artıq sekiz yıldan berli Rusiyeniñ Qırımda alıp barğan bu qorqutuv siyaseti çalışmamaqta ve çalışmağanını da biz mahkeme ögünde toplaşqan vatandaşlarımız, bizim yayınlarımızğa çıqıp aqiqatlarnı añlatqan vatandaşlarımız üzerinden çoq yahşı şekilde köremiz. Zira qırımtatar halqı bu qadar çoq tarihı boyunca zorluqlardan kelçkeninden soñra bugün de bugün bizlerge yapılğanlar daa evelden bizim nesillerimizge binaen yapılğanlarnıñ yanında böyle vız kele dep aytmağa mümkün. O sebepten bu mesele etrafında qırımtatarlarnı qorqutmaq, menimce, imkânsız dep aytmağa da mümkün ve faqat, elbette ki, er kes özüniñ telükesizligi etrafında da tüşünmek lâzim dep tüşünem. Refat ağa Çubarov bizle canlı bağda, Milliy Meclis reisimiz, biz onen er kün bağlana ve savaşnıñ seyrini, ketişatını muzakere etemiz. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar. Refat ağa, şimdi Zair ağa Smedlânen laf ettik, Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonımıznıñ reisi ve o bizlerge şimdi Qırımda advokatlarımızğa binaen yapılğan repressiv faaliyetler aqqında aytıp berdi. Ve bu mesele etrafında siznen de elbette ki laf etmege ister edik, zira Edem ağa Smedlâyevge bu ilk defa yapılğan böyle bir cinayet degil işğalciler tarafından, şimdi kene Onı tutıp, kene 75 bin ruble para cezası berdiler. Buna nasıl qıymet kesesiz, nasıl bir mesacnı bermege istey işğalciler? Şimdi rusların orada Qırımda durumu ya da vaziyetleri ne qadar çoq zorlaşsa, o qadar çoq böyle repressiyalar, basqınlarğa keçecekler. Ve elbette birinciden böyle olardan qorqmağan ve oların bütün bu inceliklerini añlağan kişilerge böyle zarar yapmağa tırışalar. Advokatlarımız birinci sıradalar. Ve bu çoq böyle bilgili advokatlarımız Emil Kurbedinov, Edem Semedlâyev, Nazim Şeyhmambetov, orada diger hanımlarımız var, advokatlar, ve işte oları şimdi qorqutmağa olar becermezler, amma biraz çalımsızlıqlar, ya 70 bin rus rublesi da az para degil, işte zorluqlar çıqarmağa tırışacaqlar, amma inşallah bu sınavlardan da bizim oradaki Cesaretli advokatlarımız keçerler. Yani bunı Rusiyeniñ vaziyeti ağırlaşqanınen qırımtatarlarğa binaen repressiv faaliyetlerniñ çoqlaşacağı aqqında aytasıñız. Bu ağırlaşma Ukraina ana qıtasındaki bazı yöñelişler etrafında ketemi ya da umumen alğanda Rusiyeniñ iqtisadiy yaptırımlar sebebinden iqtisadiy, içtimaiy vaziyeti kerginleşkenindenmi? Er bir yönelişten şimdi Rusiyeniñ durumu zorlaşacaq ve kete-kete böyle berbat bir durumğa kelecek ve em tek cenknen bağlı degil, elbette, birinciden cenknen bağlı, çünki burada askerleri ve cenk kete, askerler öldürile, olarnıñ ana-babaları bar ya da çoq er kün masraflar Ola, uçaqları yıqtıralar, raketler, daa bir şeyler, daa bir şeyler, episi masraflı bu. Amma yaptırımlar da, sanktsiyalar, elbette, şimdi Rusiyeniñ ekonomika durumu, belki de böyle bir tezden çoq duyulmayan kibiktir, amma ve bu büyük şeerlerde, Moskova, Sankt-Peterburg ya da bilmeyim, Diger yerlerde çoq duyulmaz. Qırımnı da olar biraz ziyadece böyle finans taraftan destek eteler, çünki Qırımnı er vaqıt böyle bir dersiñ ki, ekonomika taraftan yahşı olğan, böyle güzel olğanını böyle añlatmağa tırışalar. İşte o sebepten er bir taraftan böyle zorluqlar olduğu sebebinden Bütün bu basqınları olar çoqlaştıracaqlar, em kendi halqına, em işğal etilgen topraqlarda. Mına asıl da men de şunen meraqlanam, zaten Rusiye demek çeşitli yöñelişlerde şimdi cenk alıp bara, tecizat demek coya, asker coya, askeriy tecizat, demek bularnıñ episi yaptırımlar ve ilâhre, Şimdi mında onıñ içün daa böyle büyük problemler meydanğa keldi ki, bu problemleri özleri de yarattılar. İşte, bularnı çezmek, bularnen bir şey yapmaq yerine Qırımda basqılar da devam ete, yani Qırımğa da yetişeler. Yani bu ne demek ola, Qırımnıñ özüniñ işğalci institutsiyalarınıñmı yapqan bu areketleri sistematik şekilde çalışa onlar, biz zira bundan evel Kremlinden emir alğanlarını bile tüşüne edik. Yoq, Rusiyeniñ devlet olaraq potentsialı az degil ve er bir devlet organları kendileriniñ bu çalışmalarını olar instruktsiyalarına köre, qanunlarına köre olar çalışmalarını devam eteler, alıp baralar ve elbette bu cenk cenkten de Rusiye o qadar zayıfleşmedi ki, zayıfleşmedi ki, Yarın öbür kün böyle ayrı-ayrı yönelişlerniñ çalışmalarını toqtatmasına, yoq, o qadarlıq da degil, amma o zaman da kelecek. Bu, misal içün, Ruslan Şambazov, orada bu bizim milletimizge çoq. Böyle içinden zeher, zehernen dolu böyle birisi. Men bilmeyim, olar eki ağa-qardeş, birisi SBUda çalışır edi, birisi ukrain zamanında militsiyada çalışır edi. Şimdi aynı işte, birisi FSBda, birisi de bu Центр по борьбе с терроризмом, ne, işte oların bu bize qarşı yasalğan strukturalarında. İşte böyle Şambazovlar da cenkke alınmadı. Amma vaqıt kelir de, oları da cenkke eger öyle, öyle, öyle durum olabilir, oları da kendi esas çalışmalarından çekip askerlikke gönderebilirler. Demek, ya bu Ruslan Şambazov asıldan angi milletten? Kimdir bu? Çünki ilk defa kelmey onıñ soyadı bizlerge. Çoq bizge pislikler yapqan kişi. Bilmeyim, soyadına köre Qazan tatarlarından oşay, amma men burada biraz rusça söyleyim da, çünki men kendisi eşittiğini isteyim. Я тут специально перехожу на русский язык. Вот эти братья Шампазовы, Шамбазовы, это те люди, которые нами будут преследоваться до того момента, пока мы их, этих негодяев, обоих не поймаем. Эти два брата, которые предали украинское государство, поскольку один из них работал в СБУ Украины в Крыму, а второй работал в милиции МВД Украины. Они первыми перешли на сторону российских оккупантов, и особенно вот этот Руслан Шамбазов, он просто такой патологический татарофоб, он ненавидит крымских татар, он всегда ищет причины, поводы, вернее, не причины, поводы для того, чтобы усилить репрессии против крымских татар. И то, что вот сегодня арестовали один за одним двух адвокатов Эдема Семедляева, а потом уже Назима, Надима, Назима Шейхмамбетова. Назима Шейхмамбетова, Шейхмамбетова, который защищал Эдема, вот буквально, и сразу он вышел сюда, его арестовали. Это вот дела вот этого Руслана Шамбазова. Я поэтому специально перешел на русский язык, чтобы на весь Крым заявить. Этих двух негодяев мы просто найдем из-под земли. У них только будет одно спасение, если они повесятся сами или застрелятся. Вот это палачи крымско-татарского народа. Руслан Шамбазов и его брат, я сейчас его имя не помню. Если он сейчас, Руслан, радуется, думает, что мы ему сделали некую рекламу перед ФСБ, но он может так подумать. И, возможно, сейчас и ФСБ обратит на это внимание и еще больше его будет усиливать. Но эта радость или удовлетворение у него, это будет такое очень кратковременное. Этого негодяя и все его, и всех его близких людей мы обязательно найдем. Ему придется ответить за слезинку каждого из многих крымских татар, которых он непосредственно инициировал, чтобы их посадили на 13, 14, 17 лет. Это братья Шамбазовы. Они родились в Бахчисарайском районе. Мы многое про них знаем, но мы их обязательно найдем. İnşalla, amin. Şimdi siziñ aytqanlarıñıznı eşitip qaçıp ketmesinler. Şimdi bir çoq diger uquq qorçalayıcı organlarda, işğalci organlarda çalışqanlar qaçıp ketken kibi. Şimdi qaçıp ketmeye olarğa birisi fırsat bermez, çünki oları da ki bu rus, oların şorbacıları ya da ruslar oların quyruğundan tutalar. Men bilmeyim, Qazan tatarlara oşaylar olar, bazı bilgilerimiz var olar içün. Şimdi oları endi soñunace qullanacaqlar, çünki kendilerini böyle sadist, mahsus böyle insanları daa çoq ağırtmaq, zorluqlar ketirmek içün Bilesiñiz, kendilerini qırımtatar deyip de, o işğalcilernen birlikte çalışqanları, Edip Gafarov olsun, ya da bilmeyim, men olarnıñ adlarını da o qadar bilmeyim, ya bilmeyim bu, vay, kendilerine deputat deyler Bağçasaraydan, nedir şu, Musayev, ya da bilmeyim, Musayevnen beraber şimdi Enver Abduraimov, ya da Zaur Smirnov olmaycaq pislikleri yaza. Birisi bir söz, çünki köreler, bu kişiler mahsus qırımtatarlarğa, şimdi men demeyim ki, burada siyaset var, burada siyaset yoq, burada qırımtatarlarnı yoq etmege çalışqan insanlar var da ve olarıñ yanında bizimkileri olarıñ. Qollarını yalaylar. Amma, Bundan, bundan pislik şey olmaz. amma diger taraftan asıl da işğalniñ ilk yıllarında bazı, demek, qırımtatarlarnı qullanğan işğalciler, olar sırasında siziñ yuqarıda aytıp keçkeniñiz kişiler olsun, Remzi İlyasov, müfti olsun ve ilâhre, olarnı çoq faal şekilde çeşitli tedbirlerde qullana ediler. Demek, Qırımda sanki dersiñ qırımtatarlar bu işğalni destekleyler dep. Şimdi ise soñki vaqıtları közleymiz ki, olarnı iç bir, demek, böyle yerlerge, iç bir tedbirlerge dail bile artıq etmeyler. Yani işğalcilerge ihanetçiler bile artıq kerekmey olıp qaldı, degen neticege kelmege mümkünmi? Mümkün, çünki bu rusların öyle adetleri. Olar olarğa hızmet etkenlerni belki de böyle soñunacek böyle çıqarmazlar bir zorluqqa, amma çoq sıqtan bile deñiştire bilirler. Dersiñ ki, qullandılar, işte bu qolçaq kibi bir şeyler, qullandılar, qullandılar, bulaştı bu qolçaqlar, aldılar, işte bıraqtılar bir dolabın içine, şimdi başqalarını iş çalıştıralar. Ve kerçekten de bu sekiz sene devamında böyle deñiştirilgen kişiler, ebet, yüzlernen olmadı, amma onlarca oldı ve başlağan kişiler şimdi dolabın içinde tek nefes almağa o qadar çareleri qaldı. Aynı zamanda, demek, şimdi Herson bölgesinde, körgenimizge köre, rus işğalcileri anda özüniñ memurlarını ketirmege devam eteler ve er defa bu rus memurları Herson bölgesine kelgeni vaqıt deyler ki, demek, Rusiyeniñ büyük milletler qorantasında Herson vilâyetine muaqqaq yer tapılacaqtır, dep aytalar. Yani, añlağanımızğa köre, demek, Herson bölgesini rus işğalcileri ya Qırımğa dail etmege, ya da umumen özüniñ topraqlarına dail etmege tırışalar ve atta on birinci sentâbrge, men yañlışmasam, olar referendumnı artıq ilân ettiler. Bunıñ ketişatı ne olacaq sizce? Siz on birinci sentâbrde referendum ilân ettiler dediñiz, men öylese ya abaylamadım bu haberni, ya da daa tüşmedi közüme de, onıñ içün men bu bu haber nereden çıqtı, şimdi kim almış bu bu qararnı kim aldı? Yani er alda tünevin men Arestoviçni diñlegenim vaqıt o böyle bir haber berdi. Tamam, şimdi maña köre bu Rusiye ya da Kreml dediğimiz vaqıt, şimdi bu soñunacek nasıl mehanizmleri qullanacaq Hersonda, Zaporojye vilâyetlerinde daa kendilerine o qadar qarar almadılar. Ve köresiñiz, şimdi tünevin Putin qarar çıqardı, oradaki sakinlerge Herson, Herson, Zaporojye yoq orada. Hersondaki yaşağan kişilerge Rusiye vatandaşlıqnı böyle qolayca mehanizmlerinden qabul etmesine yollar açtı. İşte bu biraz köstere, soñki qararlar almadılar. Amma ne olsa da, orada insan, bir taraftan bilesiñiz, bu nedir şimdi böyle bir insanlarğa orada Rusiye vatandaşını qolaylıqtan vermesi? Birinciden, insanları aldatıp, oları lekelemek, bulaştırmaq. İnsanları bulaştıracaqlar, çünki orada şimdi insanlar zor durumda, işsizlik, qazanmağa bir şeyleri yoq, ilâclar, aptekalar qapalı, çoq zorluq orada, amma bu zorluq neden oldı? Ruslar keldiğinden oldı, rusların cenkinden oldı. O vaqtacıq 24 fevralece, 23 fevral o künü, 24 fevralece orada hiç bir türlü bu zorluqlar yoq edi. Çünki orada Ukraina devleti idare yapar edi oralarda. Şimdi ruslar keldiler de ve oralarnı darmadağan ettiler. Darmadağan ettiler ve insanlar bunu anlaylar, amma insanlar zorluqların içinde ve o sebepten bazıları diyecekler ki, alayım men şu bu olarnıñ pasaportını da, bir türlü qolaylıq kele bilir, amma çoq aldanacaqlar. Aldanacaq sebebi, o pasaport olar Rusiyeniñ içinde çoq gerçek dokument yerinde tanılmaycaq. Bu, hatırlasañız, Qırımda da öyle edi birinci ayları verilgen olarnıñ pasaportları, amma burada daa çoq ziyade. Bu pasaportlar o qadar bir ayrıca duracaq ki, insanlar bile, misal içün, bazıları deyler ki, men o pasaportı alırım ve yarın. bilmeyim, anamın, babamın vetanına giderim, orada Saratov ya bilmeyim ne yeri. Yoq, o pasaportnen olar Rusiyege kirmege ve yerleşmege olmaycaqlar. Ukrainada yaşağan rus vatandaşı kibi olar tanılacaq. O sebepten şimdi yarın öbür kün orada Ukraina ordusı kelip de orada ruslardan temizlese, rus işğalcilerden temizlese, bu insanların durumu çoq zor olacaq. Amma diger taraftan mına bu insanlarnıñ, şimdi Herson bölgesinde yaşağan vatandaşlarnı, Ukraina vatandaşlarını, bizim insanlarımıznı işğalciler bu topraqlardan yollamaylar. Aynısını biz Qırımda da yaşağan edik, vatandaşlarımız mecbur qaldı bu rus pasaportlarını almağa. Ale da bu künge qadar bazı, demek, mındaki kesimler bile bunı hatırlatmağa devam eteler, işte anda rus pasaportları eline alındı dep. Ve faqat başqa çare yoq da. Burada biraz farqlı. Qırımda o vaqıt hepimize böyle bir tarih vermiş ediler. Bir ay içinde ya da sen varıp olar açqan bürolarda yazılı olaraq ariza yazacañ, men Ukraina vatandaşından vazgeçmeycem, Rusiye pasaportı almağa istemeyim deyip, yazılı olaraq qaldıracañ ve o vaqıt seni yaşamaq içün burada razılıq verecekler. Ve hatırlasañız, Qırımda üç bölge, üç ofis açmış ediler. İnsanlar isteseler, böyle bir ay içinde bunı yapmaycaq ediler. Ve şimdi men hatırlamayım, aşağı yuqarı 3-4 biñ ne qadar kişi böyle arizalar yazmağa yetiştirmişti. Ve o vaqıt ondan soñ, bir aydan soñ hepsine pasaport böyle almasañ, sen Rusiye vatandaşı deyip böyle qarar çıqmıştı. Burası biraz farqlı. Burada Ukraina, Herson vilâyeti bugünden bugün Moskova tarafından Ukrainanıñ toprağı sayıla ve tanıla. Amma sen orada yaşadığın vaqıt Rusiye vatandaşı ola bilirsiñ. O sebepten sen ariza yazacañ ve arizağa köre saña rus vatandaşlığı verecekler. Kendi vatandaşlıqlarını o yerde, vatandaşlarını o yerde çoqlaştırmağa, ziyadeleştirmege şimdi çalışacaqlar da, elbette, çoq insanlar orada qorquların içinde, beceresizliğin içinde ve o sebepten olar şimdi orada raat-raat yaşamaylar da. Misal içün şimdi Kiyevde böyle bir mehanizm olsa edi, insanlar diyecekler edi, idите за русским кораблем, за русским военным кораблем ve bir şey olmaycaq edi. Hersonda biraz farqlı ve bazı insanlar aldanacaqlar. Şimdi Herson Putinge nege kerek degen sualni bir çoqları bere. Ve böyle bir tezis bar ki, çünki biz bunı zaten 2014 senesinden berli aytamız. Asıl da Qırımnıñ, demek, em iqtisadiy, em de içtimaiy seviyede inkişaf etmesi içün Herson vilâyetinden ayrı qalması imkânsız, dep ayta edik. Yani bu sebepten Qırım er daim Ukraina ana qıtasına bağlı edi. Ve öz vaqtında Qırımnıñ Ukraina ana qıtasına dailligi ile bağlı Hruşçov da kerek olğan qarar alğan edi. Putin ğaliba tarihnı yahşı ögrenmegeni ve bilmegeni sebebinden özcesine böyle bir netice çıqardı da, Qırımnı bermek degil, Qırımğa Herson vilâyetini dail etmek içün areketler alıp bara deyler. Siz bunen razısızmı? Şimdi kene de deyim ki, olarnıñ şimdi qafaları o qadar qarışıq ki, böyle bir maña köre, men şimdi belki olarnıñ logikaları vardır, amma hasta insanın logikasına sen çoq böyle dayanmazsıñ. Misal içün, bugün Peskov söyledi ki, Peskov edi mi, kim edi, bugün Ukrainaların, Ukraina siyasetçilerin birisiniñ çıqışına dedi ki, Киев должен считаться с теми реалиями, которые на сегодня есть. В том числе то, что он не контролирует вот определенные новые территории. Ne demek не контролирует новые территории? Но не контролирует, çünki siz orasını basıp aldıñız, siz orasını işgal ettiñiz. A, realiy degende ne? Şimdi böyle eger o söylediğinin manasını böyle doğru anlatacaq olsañ, Kiyev kendisi bize Herson vilâyetini teslim etsin degen fikire ketire. Şimdi deyim de Moskovanıñ burada böyle Moskova şimdi cenk nasıl ketecek? Cenkte qazanacaqlar mı, qazanmaycaqlar? Oña çoq maña köre azırlanalar. Amma bu koridor Qırımdan, şimdi siz söylediğiniz mevzunı biraz tekrar söyleyeceğim da, bize Qırımdan, Herson, Zaporojye vilâyetinden bu Mariupol, Donbass. Böyle bir koridor yapmasına olar bu fikirden, bu plandan vazgeçmediler maña köre. Ve amma eger burada kendi başlarına yarın bu koridoru yapıp da Ukraina ve Rusiye arasında añlaşma olmasa, bu koridor, bu koridornıñ böyle faydalanmağa becermeycekler, çünki askeriy taraftan bu koridor böyle çoq faaliyetini köstermeycek, zayıf olacaq, çünki er bir taraftan bombalanacaq, Ukrainanıñ şimdi silâhları, küçlü silâhlar kele, ziyadeleşe bu silâhlar ve şimdi bu koridorıñ sağlamı, eger Rusiye Kiyevi mecburiy böyle bir añlaşma imzalatıp, bu topraqları Kiyevin razılığınen Rusiyeye bağlı olğanını tanısa, o vaqıt, elbette, bu koridornı olar çoq isterler. Amma Ukrainanı böyle añlaşma imzalamağa kim zorlay bile ki? Birisi. Birisi. Yani mında Ukraina egemen bir devlet ve sadece ukrain halqı. O künleri biz sizinle de konuştuk edik rus dilinde alıp bardığımız vaqıt. Şimdi burada Ukrainada tek bir pozisyon var. Hiç bir Ukrainanıñ toprağından bir kare metro böyle metr kare ayrılmaz, kvadratный metr. Çünki birisi buña izin vermez ve birinciden Ukraina toplumu, Ukraina halqı, millet o qadarlıq bu cenk olğan soñra onlarca şeerler yıqıtırıldı, yüzlerce köyler, qasabalar yaqtılar rus askerleri, on biñlerce insanlar öldürildi, olarnıñ içinde balalıqlar, o qadar burada büyük bir facialar oldı da, ondan soñ masaña Qırım ya da Herson yoq, iç olmaycaq. Mına aynı zamanda şunı soraycaq edim sizden, sizge nasıl körüne? Çünki meraqlı ki, bu 92 kün devamında Putin, Putinniñ ordusı, Putinniñ generalları ve ilâhre iç bir noqtada, iç bir istiqamette stratejik bir muvafaqiyetke irişip olamadılar. Kiyev bölgesinden, Çernigov, Sumı bölgesinden çıqmaq mecburiyetinde qaldılar. Şimdi Harkov bölgesinde Ukraina Silâlı quvetleri qarşı taarruz kerçekleştirip, olarnı andan quva. Donbassta, ne yazıq ki, şimdi şiddetli bir çatışmalar devam ete ve faqat Ukraina ordusı olarnı tuta bile. Hersonda işğal etip oldılar, amma o da ihanet sebebinden edi. Yani, añlaycağımız, Rusiye 92 kün içerisinde başarılı olamadı ve faqat devam eteler. Şiddetli şekilde ateşler açıp, silânen, askernen, ordunen biñlerce insanlarnı mında et olaraq ölmege yollaylar. Putinniñ, mına siziñ fikriñizce, Putin nege işana, nege güvene, neden sebep böyle areket ete? Bu Qırımnı işğal etkenini Putin belledi, o qadar qolaylıqnen Qırımnı işğal etkenini 2022 senesi Putin belledi ki, yeniden becerecek ve bütün rus askerleri yetiştirgen yerlerde oradaki insanlar dersin ki, çiçeklernen ya da bilmeyim işte böyle bir destekleycekler rus askerlerini. Ukrainada o qadar çoq deñişmeler olğanını böyle derence añlamağa istemedi, farqına varmadı. Bilmeyim, aqılı yetişmedi mi, yoqsa bütün onıñ yardımcıları o istemediklerini, begenmediklerini vaqtını oña bildirmediler. Amma ne olsa da, amma böyle añlatması da çoq doğru degil. Birinciden Putin başqa türlü düşündi nasıl olacağını, amma eger doğrusını bilse edi, kene de qazanmaycaq edi, çünki 21. asırdaki cenkler ne qadar çoq böyle yüksek tehnoloji şekilinde alıp barılsa, raketler 1000 kilometr uzaqtan atıla, bombalar 150 kilometr uzaqtan uçaqlardan bıraqıla ve kelip yerine tüşe. Elbet, bu böyle cenkler evelde yoq edi, amma ne qadar yüksek tehnoloji cenk olsa da, amma eñ önemli asker, insan, insanlar, toplum, askerlik ve burada askerliğin çoq rolü. Birinci sırada askerliğin rolü ve çoq müim, bu askerler ne düşüneler, motivasyon, kendilerini nenen davrandıralar ve kendi toprağıñı qorçaladığıñ vaqıt başqa türlü davranıysıñ. Digerlerin toprağına işgalci olıp geldiğiñ vaqıt başqa türlü cenk yapasıñ, qorqasıñ, ölmege istemeysiñ. Burada insanlar, ukrain askerleri canlarını bereler, ruslar ise mecburnen burada cenk yapalar ve bu işte rus generallarına strategiya bilmeyim, büyük böyle bir planlar ketirmege, tiklemege, işte bu Rusiye askerliginiñ böyle tüşük morali olğanı olarğa iç bir türlü şans vermedi ve vermeycek, eger böyle planlarını böyle yazılı olaraq ya bilmeyim, işte dokumentlerinde kösterseler, amma olarıñ askerleri bu planlarını yerine ketirmeycekler. Öyle olsa, demek bu Putinniñ ilân etkeni ve açqanı savaş bu özüniñ ömürini, özüniñ ayatını saqlamaq içün alıp barılğan savaştır, zira bu savaşnıñ, bu cenkniñ neticesinde Putin rejimi dağılacaq ve bu alda soñuna qadar ketecegine ihtimal ne qadar? Burada cevap bermesi biraz sualiñize zor kele maña, çünki Putinniñ şimdi davrandıqları köstere ki, çeşit türlü planlara da kendisini böyle işte çalıştıra, teren böyle düşüncelere bıraqa. Misal içün, yaqın künlerde Lukaşenko Beyaz Rusiyeniñ tanılmağan cumhurbaşqanı varıp keldi, körüştiler ve siziñ de haberiñiz vardır, bugün Lukaşenko Ukraina sıñırlarına yaqın yeni askeri toplumları qurulsın deyip, kerekli bütün talimatlar berdi. Demege istedim ki, Beyazrusiye tarafından Ukrainaya qarşı cenk başlanacağı çoq kene daa böyle körümli kibi ola şimdi. Yani bu Kiyev bölgesine kene saldırı kerçekleştireceklermi? Aslı bu Beyazrusiye tarafından askerler kirseler, eger o Lukaşenko yapqanı bu planlara köre olsa, o zaman añlaşıla ki, Kiyev kene de bu ataknıñ ögünde olacaq ve çünki Kiyev Ukraina devletiniñ başkenti, merkezi ve Kiyev alınsa, Putinniñ düşüncelerine, o vaqıt hepisi tirenmeye toqtatacaq, toqtayacaq ve Ukraina işte Rusiyeniñ qoluna keçecek. O sebepten Kiyevi atak etmesi da bu risk var. Yani Kiyev Putin içün böyle bir sembolik bir şey. Bu sembollerge çoq böyle taqılğan bir lider olaraq. Berlin kibi. Berlin kibi. Şimdi Berlin dep ayttıñız da, bugün Almaniyanıñ kantsleri Olaf Şolts böyle bir açıqlama yaptı. İç beklemey edim asılda ondan böyle açıqlamanı. Dedi ki, Rusiyeniñ bu cenkni qazanmasına izin bermememiz lâzim, Ukraina bu savaşnı qazanmalı, dep açıqlama yaptı Olaf Şolts. Niayet, Almaniyada aqıllar yerine kele, ğaliba. Şimdi var böyle açıqlamalar, sağ olsunlar, amma birinciden bu silâh verilmesi, burada da böyle yoq demeyler, amma sözden ve silâh gelmesi buraya fizik olaraq biraz ziyade vaqıt keçe. Amma şu Almaniyanıñ kantsleri Şolts bu siz seslendirdiğiniz sözleri söylediği elbette çoq önemli, çünki Avropa, Batı ülkeleriniñ içinde Almaniyanıñ em büyük em ekonomika potentsialı, em nufus, 80 milliondan ziyade insanlar yaşaylar ve evelden Almaniya Rusiyege çoq yaqın edi. Şimdi ise Putin bunı da becerdi ve Almaniyanı Rusiyege bir duşman devleti yaptı. Amma men bugün başqasınıñ sözüne daa bir kere de quvandım. Bu Çehiya devletiniñ cumhurbaşqanı Zeman. Dedi ki, cenk Ukrainanıñ ğalebesinen bitecek ve başqa iç bir türlü variant yoqtır, dedi Zeman. Bu Zeman degenimiz daa eki, üç, dört, beş sene evelsi Putinge çoq yaqın bir siyasetçi edi, Çehiya devletiniñ cumhurbaşqanı olaraq. Ve bir kere hatırlaysıñızmı, yoqmı, belki siziñ teleseyircileriñiz hatırlay, Ukraina Qırımı Rusiyeye para paraya satsa, daa çoq yahşı olur edi da, böyle bir kompromiss olur deyip, böyle bir fikirleşti edi. Men de o vaqıt Pragada edim, tamam o künleri. Ve orada men çoq keskin, böyle patladım men, çoq keskinden kendisi içün söyledim de, dedim ki, saruşlıqtan çıqmay allem, dedim, böyle fikirler söylemez. Ve Çehiya taraftan biraz maña da dediler ki, ne diplomatiçeskiy taki, amma sağ olsunlar, o vaqıt Dış iş bakanlığında, Çehiyanıñ Dış iş bakanlığına meni davet ettiler ve dediler ki, bizim devletimiz pozisyonını hükümet alıp bara. Hükümetin pozisyonu, Qırım işğal etildi ve Qırım Ukrainanıñ toprağı ve qırımtatar milletiniñ haqqını Çehiya devleti olaraq biz er vaqıt qorçalaycaq, deyip o vaqıt bir açıqlama yapmış ediler. Amma bu 24 şubattan soñ Zeman da aqılını topladı. Alla versin da, Qırımdaki şimdi bugünden bugün daa Putinge ve rus işğalcilerine hızmet etken, kendilerine qırımtatar degen kişiler ana bu Zeman kibi aqıllarını toplasınlar da ve ruslardan becerdikleri qadar tezce uzaqlaşsınlar. Amma Zemannıñ siziñ yuqarıda aytıp keçkeniñiz ihanetçilerden bir farqı bar, o, tecribeli siyasetçi olğanı vaqıt angi bir ande, angi bir daqqada ayaqqap deñiştermek kerek olğanını yahşı bile. Bular bilemi, bilmeyim. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten-büyük teşekkürler. Yarın bu vaqıtlerde körüşkence. Refat Çubarov, Milliy Meclis reisi, bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması şimdi devam ete. Soñra sizlerni meslekdeşim Ayder Mujdabayev Prime Mujdabayev programmasında selâmlaycaq. Meraqlı olacağına eminim, o sebepten seyir etiñiz. Körüşkence.